guys kudala savota but besiqala kulonyaka afundini uFostelo bengathandiswa kuwe mos noba uyambukela lo Big Brother okanye umbukeli noba ungaposta happy heavenly birthday makhulu Ximfi vote for Sweet Guluva vote for Uyanda in solidarity kuxuthwa lo phone mos bavote on your behalf bayabona ngathi uhuqa inyawo ningandivi wrong guys izindlela zokucampaigna but esa strategy hayi ngathi aggressive kakhulu bani singaphela simsutsha off omunye umuntu mos iqonde half tech sekuteni kwenza unyanzeliswa uvota okusizawuvota shem because nabantu abantswempu esibancanywayo hayi mina shem ndayizama once into ecelisa ivote ndayibona phaa but this is not for me ijana yakho ntswempu kaloku izana zaba please every day mina umuntu ofuna uzawuvota mas ongafuni akazovota andizukwazi mna unyanzelisa into yoba mayibe i-must and laa nto leya imbi xa seyikujikela abacabanga ngoku awunosuza nosuza otherwise awukhawuleza uxelele iindaba zakho loo nto uphakamile ngokukhanganibuliso kwa-KFC ulibele uba ziivoti zethu ephaa kulaa ndawo akuyo nje but ke asikho lapho namhlanje guys and futhi guys asiba zii-activist sonke kaloku nasemzabalazweni mos uMandela wayeyi-one abekhona ama-comrade nje ke apha egrawundini ngoku yokule era ye-engagement ne-monetization sonke funeka sibe loud awukwazi ubamba i-back seat udlala iposition yakho in silence abaqamzi abanye efowunini one by one baze-expose aba-deep down zii-tone deaf pieces of shit. It's okay to shut the fuck up sometimes and sit some shit out ayizuba ngathi weak but ke wethu guys usemhlabeni apha manyazi umuntu makabe lento afuna uba yiyo as long as baye happy yena ngesiqu sakhe andikho perfect mna kuqala kule ndawo ndihleli kuyo.